Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí. Toi onorá aijja foila cúruttún ekkán hoiyum, tar beci dhoóñr sintar hóbor. Kiyólla hoilé, Israel torfóttu musolmanor uore asóle religion saiyóre hámla goré, mani musolman de yíanolla buli hámla goré, tará daf gorí gorí. Toi bái, só onorá report or mazé, onorá report só, agottú onoráre hoiyum de aijja, mosjid, Israel torfóttu Gaza mazé ziín target gorí gorí sai saiyóre mosjid ókkol dóngco goijjé iín. Toi bái, report mutabek, onorá report ziyán dekór yían óilde Turkir report. Te report mutabek bái, Israel torfóttu bóle bái, Gaza mazé dóngco gorí félaiye de, destroy gorí félaiye de bóle mosjid bóle bái 79%, mani cótor mazé 79%, mani buzá zadde 100 mosjid, for example, 100 mosjid asé de óile íntun 79 mosjid báñgi félaiye. 100, kolfona goró, Gaza mazé 100 mosjid asé, ín óile íntun hoán báñgi félaiye, 79 báñgi félaiye. Toi ín óile 200 asé de óile uggwá image gorí só onorá, 200 asé de óile 160 gán lóti mosjid Israel torfóttu báñgi félaiye. Ibá óilde percentage mutabek onoráre diyé, cótor mazé mani 80% lótiyóre mosjid Israel torfóttu sai suti dóngco gorí félaiye. Toi ziín dóngco goijjé, toi dóngco goijjé de ín ziín Gazar minister asé, Gazar minister zibá asé, íbar torfóttu yíanoré condemn goijjé. Ar kiyólla condemn goijjé de, Israel torfóttu hás gorí religion saiyóre ziín añárar uore hámla ókkol goijjé, ar mosjid ókkol uore dóngco goijjé, ínoré añára condemn gorí. Ín óilde unacceptable, ín óilde dilot bordac gorá no za de endilla ham, en hoiyóre endilla Gazar minister or torfóttu hoiyé. Toi bái, yá baade ar tinnán eçé joc, mani tinnán joc 79% lóti ki mosjid. Tinnán joc ín dóngco goijjé en hoiyóre, zibá minister asé Gazar íbar torfóttu hoiyé ar ínoré condemn goijjé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, Israel torfóttu West Bank or mazé yó lattát hámla gorí zar, aijjar hámla gorónor zoriya Israel torfóttu West Bank or mazé onorá gura uggwá zibá maiyafua dekór 3 bosóijja, e maiyafua uggwá yó e hámlar mazé Israelor cóhid óiye goi. Israel torfóttu hawai strike ókkol gorí uottún hámla gorá cúru gorí diyé West Bank or mazé, ze West Bank or mazé honnó group nái Israelor opposite zuab dibolla buli gorí. Ílla zagat Israel torfóttu hámla gorá cúru goijjé. Yían mani ekkán jinis buzá za de, Israel torfóttu sirif Hamasor hámla goré de no, ín Folostinor manúic ókkolor uore hámla goré de yían buzá zar bái. Toi bái, Israelor torfóttun sirif mari féladde no, cóhid gorí féladde no, Israelor torfóttu endilla giraftar ó gorí nila. Aijja yó Israelor torfóttu onorá hoiccá uggwá zibá juwan fua onorá dekór, Israelor torfóttu e fua uggwáre yó, e hoiccá fua uggwáre yó, manúic uggwáre yó Israelor torfóttu giraftar goijjé bái. Toi Israelor torfóttu lattát giraftar gorát asé, Israelor torfóttu manúic zun eri de félar ehón, manúic únoré yó hoódde eri dibar cómot mazé añára tuáñráre abar dóri félaiyum. Ehón eri didde, buijjó né bái? Abar dóri félaiyum en hoiyóre Israelor torfóttu taráre dómki ókkol der. Ar taráre hoódde tuáñra honó kúci ókkol gorí no faribá, ar tuáñra honó fati ma sáñti di no faribá, di no faribá. Taráre hoódde tuáñra eddin eddin hosúri goillé no goillé tuáñra eddin eddin hámaka giraftar goríyum, aijja eri didde en hoiyóre zun manúic eri der. Únoré en hoór, endilla noiya noiya manúic ókkol ó Israelor torfóttu lattát giraftar gorí zat asé, Folostini manúic ókkol. Toi inor babote duniyai ar Arob dec ókkol sairó dhákottú sai táikke, eduggún musolman dec sairó dhákottú berai sai táikke, tomacá sai táikke fán goríyore. Toi taráttu to gairot nái, tará ki goríbo re? Toi bái, ekkán sobse dhoóñr sóbi loi onorár muúntu házir óiyi, sobse dhoóñr sóbi bái, ene sóbigán. Toi bái, Israelor torfóttun ziyólot mazé hondilla gorí zulúm gorí de onorá sóbi yián sailé buzíba. Onorá uottú sóbi ziyán dekór, yían uggwá manúic zibá lamatú daríle burá dekór íba. Israelor ziyólot mazé manúic íbaré hobor sór raikké ar hondilla zulúm goijjé hoi no fari, kintu sóbi loi dehá zadde manúic íbaré beci zulúm goijjé ar beci deri foijjonto Israelor kiyór mazé raikké, ziyólot mazé raikké. Ei manúic íbaré eri di baade mani ziyán onorá lamattú sóbi dekór dóra, yían eri di baade loiyé de sóbi. Toi yar agottún Israele ziyólot golibar, ziyólot loi zaibar agottún, arrest goribar agottún uoror sóbi onorá ziyán dekór yían endilla accíl. Toi íbar mani endilla eri dedde. Mani íbaré zodi Hamasor torfóttu deal no goittó, e manúic mani Israelor ziyól hánor mazé mori zaito goi. Endilla beca beci manúic ókkol bái, yar kessú agor report hoidde onoráre, beca beci manúic ókkol Israelor ziyólor mazé mara giyé. Kiyólla mara giyé de bóle bái, sirif zulúm, endilla gorí Israelor torfóttu zulúm ókkol gorédde, bordac gorí no fari mori zargói manúic ókkol Israelor ziyólor mazé. Toi ziín no morer bái, ziín basir, Allaye ziyánor foranoré dóro goijjé, ílla manúic ín endilla neledde bái na. Age goille hondilla, yar neledde hondilla bái sa. 2 bosór uggwá añárattor mani Añárattú 20-21 bosóijja fuain zodi Israel eçe goillé de 2 bosór baade nelai dile onora 60 bosóijja buijja nela fán gorí neli fari, nelibó. Endilla zulum goré, endilla zulum sáf gorí gar háiya zari fela. Onora yar age beca beci deikkó de táibo bái. Toi bái en arekkán sobse dhoóñr ar riport ó dhoóñr, beci dhoóñr hóbor yián. Toi bái en onora só, aijja etodin baade Israelor ziba Prime Minister asé, íba Amerika giyé. Onora riport ó só, riport deki aiyér. Toi bái en Israelor Prime Minister íba Amerika zon mani ekkán beci dhoóñr hotá. Ar zin expert ókkol asé dhoóñr dhoóñr, ítarar riport mutabek Israele bóle bái en Amerikar mazé zaiyóre Iranor nuclear site or uore hámla goríbolla bóli mocora ókkol goríbo en hoiyóre hoór. Toi ehón Trump ziba asé, íte nizor decór public olla bóli de, ar nizor decólla bóli zendilla no báfer, endilla ehón Israelolla de ar Israelor public ókkolla bóli ham ókkol lattát gorí zar. Keén gorí zar en hoilé bái en, ek lombor mazé Gazzar maincóre sáf goríyóre, Gazzar manúic únore sáf gorí félai ekkuar Gazza guñçare Israel di zar. Ar dui lombor mazé Amerikar mazé bóle bái en, en uggúa kanun aníbo, en uggúa bill fas goríbo, zibár mazé Amerikaye West Bank ziyán asé, Folostinor West Bank ore, West Bank hoiyóre Folostini maincór nam ziyán asé, yíanore bóle bái en West Bank ore Israeli area, yíanore Israeli area hoiyóre dóra zaibo. Mani onora kessú deri no óite Amerikar mazé bill íba zodi fas óiye de óile West Bank ziyán map ot dahá za, yían mani bodoli zaibo goi. Óito fare Israeli map zendilla, endilla bonit fare West Bank ziyán asé yían. Toi bái en Amerikar mazé endilla bill ókkol aníbo en hoódde yó fúna zar. Toi zodi Israel endilla Jerusalem ziyán asé, yían Amerikaye Jerusalem ziyán asé, yían fura duniyai mane de Folostinor Jerusalem. Amerikaye mane de yían Israelor. Toi endilla Golan Heights ziyán asé, Siriyattú kobza goijjé, yíanore fura duniyai mane de Siriyar, Amerikaye mane de yían Israelor. Amerikaye. Toi endilla Amerikaye dhoóñr dhoóñr ham ókkol lattát gorí zar bái en Israelolla bóli. Toi ekkán jinis buzá za de Amerikaye nizolla zendilla no gorér, onno zonolla beci gorér Israelolla bóli. Toi bái en aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi bái en ze bái en de eddúr sai asé, tarare dilor bútottu cúkuriya. Toi video gán hámaka share gorí zaiba, onorare beci lamba gorí no hoói, age 10 minit, 15 minit uddá dide asé. Toi onora share goittó, onora zutá fán ar añáttu no hone dur gat cánti nai, sai baiththá baiththá gorí banair, onorar asóle ziín report ókkol asé, íin loiyóre banair. Toi bái en ze bái en de support gorí zar, tarare dilor bútottu cúkuriya. Toi bái en subscribe no gorí dile subscribe goríba, añár ere ziyan detail asé, subscribe no gorí dile maincé beci saá. 80% lodi manúic, 70% lodi manúic subscribe no gorí saá de asé. Toi bái en ine zodi subscribe gorí dile añálla ekkán beci dhoóñr support óibo. Toi bái en subscribe gorí zaiba, añár torfóttu request fottek báiyore. Toi bái en aijja óilde hóbor eddúr.